Паян Чӑваш Ен Лев Кураковпа сывпуллашрӗ. Чӑваш Республикинчи Халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫи, Раҫҫей вӗренӳ академийӗн академикӗ, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче 78 ҫул тултармаллаччӗ. Унӑн пурнӑҫне кӑшӑллӑ вирус татрӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ, Чӑваш Республикин вице-президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин Правительствин пуҫлӑхӗ, экономика ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Лев Кураковӑн сумлӑ ячӗсене, вӑл тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене асӑнса та пӗтереес ҫук. Пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ пысӑк ҫухату, питӗ пысӑк хурлӑх. Лев Пантелеймонович пурнӑҫран кайни, мӗншӗн тесен вӑл пурри, ун сӑмахӗсем яланах чунра хӗлхем тивретсе пурнӑҫра хастаррӑн малалла утма пулӑшса пыратчӗҫ. Лев Пантелеймонович Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишек ялӗнче ҫуралнӑ. 1968 ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗ уҫӑлсанах унта ӗҫлеме пуҫланӑ. Аслӑ шкулта 32 ҫул вӑй хунӑ хыҫҫӑн 1990 ҫулта ӑна ректор пулма суйланӑ. 90-мӗш ҫулсенче мӗнле йывӑр пулсассӑн та эпӗ астӑватӑп, пирӗн университет ыттисемпе танлаштарсассӑн малти вырӑна тухса тата ҫав вӑхӑтрах вӑхӑтӗнче мӗнпур ӗҫлекенсене вӑхӑтӗнче укҫа парса премине те паратчӗ, астӑватӑп, тата строить та тӑватчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчи пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва аслӑ ӑру аван астӑвать. Лев Пантелеймонович яланах тӑван халӑхӑн ывӑл-хӗрне вӗрентме, аслӑ пӗлӳ пама ӑнтӑлнӑ. Чӑваш ачисене пӗлӳ парас пирки нумай вӗт-ха филиалсем мӗн чул филиалсем уҫрӗ. Тутарстанра, Пушкӑртра, Улатӑрта, Канашра тетпӗр, Патӑрьелӗнче. Мӗн чул вӑл, калап ӗнтӗ, ӑҫтан только вӑн вӑй-хӑват ҫитнӗ ҫав ҫыннӑн. Пӗрмаях пуринпе те интересленетчӗ. Пыратчӗ те, ну, мӗнле сирӗн пурнӑҫсем, йӗркеллӗ, мӗнле пулӑшу кирлӗ, ыйтаттӑмӑр, ҫавна тумалла пулӑшӑр, пире реалсем илмелле, музыка инструменчӗсем илетпӗр. Илес тесе ӗнтӗ тӑрӑшнӑ эпир. Вӑл пӗрмаях пире ҫын пек ҫав енпе пулӑшса пыратчӗ. Чӑваш патшалӑх университетне Лев Кураков 20 ҫула яхӑн ертсе пынӑ. Вӑл вӑхӑтра аслӑ шкулта миҫе ҫӗнӗ факультет уҫӑлман-ши? Сӑмахран, искусствӑсен факультечӗ, журналистика, географи факультечӗсем тата ытти те. Юлашки ҫулсенче вӑл Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейине ертсе пычӗ. Вӑл ҫав пысӑк шанчӑка ҫухатмарӗ, пӗтӗм вӑй-халне, ӑс-тӑнне, пурнӑҫне, чӗрине вӑл Чӑваш Республикинчи кӑна мар, пирӗн халӑхсем пӗрле туслӑ, пӗр-пӗринпе ҫывӑх, пӗр ҫемьеллӗ пурӑнччӑр тесе нумай вӑй-халне хучӗ. Лев Пантелеймонович чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ кӑна мар, вӑл чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас, чӑваш халӑхӗшӗн хӑйӗн чунне, пурнӑҫне ҫунтарса ячӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев.